Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi tṣebḥit n wass-akini, 22 furar 2021, d ass n letnayen, a wen-id-awiɣ d acu i d-wwin yiɣmisen n wass-akini, neɣ la revue de presse n wass-akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ihi akka, newwi-awen-id akken nwulef sin yiɣmisen, Compétition akked Le Buteur, i d-yeffɣen ass-akini, i d-yewwin ladɣa ɣef temlilit i d-yellan iḍelli daki deg unnar umenzu n novembre, anda tarbaɛt n JSK terbeḥ u tekkalifyi la phase des poules, la Coupe de la CAF, akken teẓram. Compétition yewwi-d à la une, akka d-tettwalim dakini, la JSK fonce sur l'Afrique. Lmeɛna-s, la JSK attan tettazzal bac ad tili ɣef tqerruyt n Tefriqt, u ass-akini, akka d-tettwalim di ltiṭrina, il connaîtra aujourd'hui ses adversaires de la poule. Akka, mazal-aɣ waḥed 2 tsaɛtin ad d-yili le tirage au sort ɣef les groupes n la CAF. Donc, voilà d acu i d-yewwi Compétition, uɣmis Compétition, ass-akini, à la une, donc, n uǧurnan-akini, neɣ uɣmis-akini. Di tewriqin n daxel, yewwi-d, yerra lwelha-s ɣer Suyad, Suyad i d-yewwin iswi iḍelli, l'homme de la qualification, akken teẓram d netta diɣen i d-yewwin iswi di Lmali, di Bamako, imi yuraren di lmatch aller, akka i d-tettwalim ferḥen dakini yimyuraren n la JSK, imi d-yewwi le but. Syin akkin, yewwi-d dima Compétition, yewwi-d ɣef wayen d-yenna Denis Lavagne imi tfuk temlilit, yenna-d les joueurs ont été exemplaires, yefreḥ s yimyuraren-ines, donc akka i t-id-twalam, donc akka i t-id-yuxem. Surfet-iyi kan, sɛiɣ-d yiwen uɣbel d amecṭuḥ, la page nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, donc la page 4, normalement, anda tikkelt akini ad d-nawi d acu i d-yenna Le Buteur. Donc, Le Buteur, ula d netta yettitri-d à la une, Souiad, Lion de la Kabylie. On veut aller le plus loin possible dans cette compétition. Lavagne, il est en super forme. Donc, ula d Le Buteur yerra-d lwelha-s ɣef Souiad. Souiad d netta i d le héros iḍelli, akka d-tettwalim dakken steqsan-t-id diɣenni ineɣmasen iḥeḍren timlilit, u gar-asen aneɣmas n Le Buteur, yenna-d Souiad, le plus dur est à venir, meḥsub ayen yuɛren mazal-it yettraǧu-yaɣ ɣer zdat, akka t-id-twalam dakini. Syin akkin, diɣenni Le Buteur yewwi-d d acu i d-yenna Lavagne, yenna-d heureux que l'objectif soit atteint, yenna-d ferḥeɣ imi nessaweḍ ɣer l'objectif-nneɣ. Donc, d wakini i d-wwin ass-akini, surtout ɣef terbaɛt n la JSK, yeɣmisen akini, donc, plus important de la qualification, tis snat, d tajmilt i Souiad, Souiad i d-yewwin le but i dqiqa tis 4, deg imir ḥebsent tmacinin, ur d-wwin ara, ur d-rnan ara, iḥudd Rebbi, u d tarbaɛt n Stade Malien, ur d-wwi ara iswi nniḍen, tili diɣenni ad terwi lḥala. D acu i d-wwin diɣenni yiɣmisen akini, ass-akini, rran-d lwelha-nsen diɣenni ɣef trebbuyaɛ nniḍen, ladɣa Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram, donc nettat ad turar contre l'Espérance de Tunis. Dakini compétition, yenna-d belli Amrani va opter pour le 4-1-4-1. Voilà, d takini i d-yewwi à la une, Ḥerrag ou Ɛeddadi pour remplacer Bourdim, Ḥerrag prêt à jouer en meneur de jeu, akka i d-tettwalim dakini. Syin akkin, bien sûr, amek i s-qqaren, surfet-iyi, bac ad d-ssaliɣ nat, voilà. Dakini, Ḥerrag ou Ɛeddadi pour remplacer Bourdim, la Ligue des Champions, donc taki Mouloudia, bien sûr, Amrani décidera aujourd'hui. Ass-akini ara d-idécidi Amrani ma anwa ara yuraren. Syin akkin yewwi-d compétition diɣenni, lexbar akini ara yeɛnan diɣenni ula d la JSK. Ad yili Almas, imḍebber amezwaru n Lmuludya n Lezzayer, yewɛed imyuraren-ines bac ad sen-ifk yiwet tǧernant neɣ un salaire, ad asen-yernu une prime n 34 melyun uqbel la JSK, bac ad ten-yunkuraji, u diɣenni bac ad rebḥen la JSK, bla ccek, imi ara sen-ifk idrimen-agi. Akka tettwalim diɣenni MCA JSK, ad yili le 27 février deg unnar n 5 juillet. Voilà. Syin akkin, yewwi-d dima le compétition, yewwi-d ɣef temlilit n CRB Cabab Lwezdad ara d-yilin di la Tanzanie, i iqeblen ad yili lmatch akini ass n 28 furar di Dar Salam. Voilà, donc, anda ara d-yili temlilit akini n CRB, teẓram ayakini yella-d akkit ɛla ǧal waṭṭan n Covid, la variante akken teẓram i yeɛnan l'Afrique du Sud, yuɛer s waṭas. Syin akkin, compétition yewwi-d ɣef Sṭif, Sṭif ixedmen ulac ar ulac iḍelli, nutni akked Ashanti Kotoko, mais l'essentiel de qualifier, donc Sétif assure l'essentiel, akka t-id-wwin dakini. Syin akkin, le buteur di tama-s yewwi-d ɣef l'Espérance défie le Mouloudia, et les Tunisiens ont débarqué hier, wwḍen-d iḍelli, Benɣiṭ yenna-yas notre objectif c'est de gagner, meɛna-s ad rebḥen. Ḥerrag, si on veut se qualifier, il nous faut 9 points à domicile. Voilà, ad yeɛreḍ mliḥ, ad teɛreḍ mliḥ temlilit akini gar Lmuludya n Lezzayer akked l'Espérance de Tunis, ara d-yilin, akka teẓram, ass n ttlata, ɣef, normalement, mu ibeddel ara l'horaire, ɣef 9 ɣir rebɛa n yiḍ, deg unnar n 5 juillet. Akka tettwalim dakini, à J-1 du match face à l'ES Tunis, Amrani est sous pression. Amrani, win ur t-yessinen ara, d netta i d asleɣmay n Lmuludya n Lezzayer. Melmi kan i d-yewweḍ, yeremplasi Neɣiz akken teẓram. Wwin diɣenni le buteur, yewwi-d ɣef Ḥerrag, yenna-d: on n'acceptera contre l'Espérance aucun autre résultat qu'une victoire. Voilà d acu i d-yewwi. Syin akkin, le buteur, yenna-ak un salaire débloqué plus la restitution de la prime de 30 millions. C'est la même chose i d-yewwi am netta, am compétition, donc akka i d-tettwalim. Ma d dakini, wwin diɣenni ɣef CRB, le buteur, yenna-ak une solution a été trouvée. CRB Mamelodi Sundowns ad uraren ass n 28 furar di Dar Ssalam, akka i d-tettwalim dakini. Voilà, Ma d ɣef Sṭif, yewwi-d le buteur, yenna-yak l'entente assure l'essentiel. Wiki d les titres n la presse, d tagi d la revue de presse, donc i wen-id-wwiɣ ass-akini, akka tettwalim, la revue de presse i d-nwulef, nettawi-tt-id bac ad teẓrem d acu i d-iffɣen deg yeɣmisen. Umbeɛd tzemrem ad truḥem ad tkecmem ar les journaux-akini, yetteffeɣ-d le PDF neɣ les articles neɣ les sites internet-nsen, anda ad twalim plus de détails. Nekkni nefka-yawen-id kan l'essentiel, les titres, pour attirer l'attention-nwen, u ad truḥem ɣer les sites internet deg yeɣmisen-akini, bac ad twalim plus de détails. Ad iniɣ kan diɣenni, nekkni la revue de presse, c'est une revue surtout qui entre dans le cadre de l'activité journalistique i le monde entier. U diɣenni, bac kan ad d-nesmekti win iruḥen yekkaten deg-neɣ, win umi ur tehwa ara, d lḥeqq-is, ur tt-yettwali ara, u xlaṣ, mebla ma yejreḥ wayeḍ, neɣ nettemyejraḥ gar-aneɣ s yir awal. Win umi yehwa ara kra, yezmer ad ixeyyer. Qwan les lives, qwant les pages Facebook, qwan les journaux. Win umi yehwa ara kra ad iruḥ mebla ma iḍegger-as-id yir awal i wayeḍ, neɣ wayeḍ ad as-yerr s yir awal i wayeḍ. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Donc, la revue de presse, mazal ad d-nuɣal ɣer, amek i s-qqaren, ɣer terbaɛt n la JSK, ladɣa imi terbeḥ iḍelli, atan rzut ar Kabylie News Télévision, ad tafem les déclarations n Denis Lavagne, Denis Jean Lavagne, asleɣmay n la JSK, akked diɣenni asleɣmay n Stade Malien, iɣaḍ lḥal, iɣaḍ-it lḥal ɣef les arbitres, yewwet-d deg-sen, yenna-yak ɛeddan lḥudud, d lḥeqq-is, ɛla kulli ḥal, ad d-ikritiki, ad d-yini akkenni, voilà, ma tebɣam ad twalim d acu i d-yenna, rzut ar Kabylie News Télévision diɣenni, ad tafem ayakini. Di tama-s, Denis Lavagne yewwi-d awal diɣenni ɣef Kilongalonga Glody, acu ɣef ur yurar ara, yenna-as, de toute façon, yella yid-neɣ, donc am wakken ur iwala ara la nécessité bac ad t-id-yessekcem, yeǧǧa-t i tikkelt nniḍen. Voilà, ncallah ad d-yawi ayen lɛali i terbaɛt n la JSK. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tewriqin nniḍen, les directs nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.